Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Yawshawr Saflar-aq, nawq-anr aqdir garma sheuqghae-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni, aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq zmq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-euq jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawshawr Saflar-euq gar-aq, Kalizaq-eu daefzir-anr nae aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Aqyawf-aq, saqlaq pyeuf-awr, aqdui-anr garma toeqmaeq-eu ghaq pyeufmae. Nawr aqyawf-anr ghoe nar-aq, nawr siqnya mawf-eu yawqjeq navluf aqyawf nawq-anr maeqnaeq laf-awr, nawr Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mrluiv nya-awr, yawqnan navluf ghaqler-euq lafkhoer yawdaef aqjox-aer yadaef-eu nga laer, aqyawf nawq-anr toeqmaeq naeq taef-a. Yawjeq majeq nawr saqlaq geufluf nar-aq, nawr-aq, yawqnan navluf Yawshawr Saflar nae sheuqghae-eu gar loq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, saqlaq deuq-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr yamawr-eu mae. Tiqghaq tirghaq tanqpuq luf-eu garkawv khoer beugar-eu mae. Ghawqmya pov aqyuif aqnyir deuq gardzaq garkawv pi-awr nae uqduq tanqnymr-anr oe-eu mae. Saqlaq khoerghaq kharngeur-eu yaerbof ardeuv nae ghaq maqbif naeq nya-a. Teubaqda mirnae, guiqlanq shar-awr nae Yawshawr Saflar nae bisheuqghae-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Aqyawf ghaq yawf-anr aqjox-aer janr nae yaerbof biftsaq nya-eu la? Khoer-aq, Yawshawr Saflar-anr yaghoe-eu taefmae. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 38-eu lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, yaerbof boftaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov lef taef-a laer aertaq-euq mae. Daef-eu jeq bif-eu ircuf khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq mae. Yawshawr Saflar-anr nae nawq-eu daefzir pawnae yoerdov lef-eu mae. Nawr aqyawf-anr ghoe nar-aq, Miqyaer-euq dawq nawq-eu daefzir-anr nae yoerdov lef-awr, siqnya mawf-eu tsawrhaq-anr aernaeq-awr, garkawv siqnya mawf-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq, nuima nar-eu tsawrhaq-anr lavsav naeq-eu uqtaf, maqmawr nya-eu tsawrhaq-anr lavsav naeq-awr, ghaq baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bi anrlar-eu mae. Heu-aq, saqlaq geuf-eu deuq zmq-eu gharduq taef maqngeur-a. Aerkhawf, Kalizaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Yawshawr Saflar nawq-eu lafkhoer jawr-awr, nawq-anr yawqnan navluf hawr-eu yawqjeq navluf sheuqghae mawf-eu mae. Nawq-eu lafkhoer jawr-eu Yawshawr Saflar-anr aqmyanluf noeqkeuv-awr, aqyawf nae nawq-eu daefzir-anr bisheuqghae-awq. Aqyawf nawq-anr maeqnaeq laf-awr sheuqghae-awr nae, nawq-eu daefzir lafkhoer nae Miqyaer-euq yaerdawq bi yoerdov lef-awr, aqcawq-eu daefzir-anr cawba nya-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Ngamaf-anr sheuqghae laf-awr maeqnaeq laf-eu yawshawr saflar bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf nawqnae gar tiqbyan tiqlof bimr ma. Nawq-eu zaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq ngamaf-eu daefzir pawnae yoerdov lef-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr cawba nya-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq ngamaf-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof anr-awr, yawshawr saflar gar mr-eu pawnae ngamaf mirtsaqzaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu ma. Ngamaf-anr nawq-eu guiqlanq hawr-eu baoq sharcaf-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui daefzir lafkhoer yawshawr saflar nae bisheuqghae-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar aqdui-euq daefzir lafkhoer jawr-eu teu-aq, aqdui-anr cawba-awr, aqdui-anr ghaq bif-eu laer jawr-eu mae. Aqyawf aqdui-anr sheuqghae-awr nae, aqdui-euq maeqshi jawr-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer ya cawba-awr, aqyawf aqgeu jeq loq nga laer aqdui-anr maeqnaeq-awr, aqdui-anr sheuqghae-eu gharduq aqyawf aqdui lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mae. Yawqnan navluf yawshawr saflar aqdui-euq daefzir lafkhoer jawr mae laer yawduq baw-awr nae yawdaef daef-awq. Yawshawr saflar-aq, aqdui-euq saqlaq, aqdui-euq ghoercawq hawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer pyeufmae. Teumirnae aqyawf-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqsher ler-anr nae siqnya-awr nae, yawqdzer dzaq-anr navluf cawba nya-eu ghaq mae. Teumirnae aqyawf-anr ghoe-awq. Yawqghaq navluf nuishar of luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.